pour la première de la saison, on a une invitée particulière qui va nous parler du parc de la Rivière des Mille-Îles. Nathalie Boucher, ça va bien? Oui, très bien. Oui. Écoute, directrice des ventes, marketing, partenariat. Donc, ta mission aujourd'hui, c'est de venir nous présenter ce beau parc, ce bel endroit Oui, ça et fait cette plaisir. belle organisation aussi. Oui. Parce que, premièrement, on va aller avec le début. Le parc de la Rivière des Mille-Îles, vous êtes dans le secteur Sainte-Rose. Exactement. La sortie 16 de l'autoroute de l'Hérondide, entre la 15 et la 117. Voilà. Et puis, vous êtes une organisation à but non lucratif. Exactement. Donc, vous avez commencé à quelle année environ? En 1985, il y avait 4 fondateurs. Ouais. Donc, c'était assez... dans le fond, c'était les prémices de... Dans le fond, dans ce temps-là, c'était l'environnement, c'était pas si discuté que maintenant, mais maintenant, Oui, on est aujourd'hui, vraiment... on n'a plus le choix, on est à 2 minutes de C'est ça. minuit presque. On est au goût du jour maintenant, on Tout en à parle fait. beaucoup, puis on a un tout nouveau pavillon, le centre d'exploration qui vient juste d'ouvrir. Oui, Donc, ça, c'est vraiment un gros investissement que vous avez fait pour le... Oui. qui ouvre ses portes graduellement au moment où on se parle, au moment Oui. du tournage, mais... Bien là, là, on est en activité. Le truc est ouvert, Oui, mais on c'est avait ça, c'est mis en activité. Oui. Donc, qu'est-ce qu'on peut retrouver dans ce pavillon-là? En fait, dans le pavillon, le parc, on a une grande mission, premièrement. Notre Oui, mission, premièrement, c'est la protection, la conservation et la mise en valeur de la rivière des Mille-Îles et de ses affluents. D'accord. Donc, ça, c'est très important à le dire. Oui. Et dans le pavillon, dans le fond, c'est le centre de location qu'il y a là pour louer des embarcations, donc canots, kayaks simples et doubles. Et on a des planches à pagaie, on a des rabascas. On est le plus grand centre de location de rabascas au Québec. Wow. On en a 25, OK. fait qu'on peut accueillir des écoles. On peut aussi faire du pédalo puis de la chaloupe. En plus de ça, on a des activités de pêche, beaucoup. Donc ça, je reviendrai là-dessus pour vous donner des on va détails. faire un petit tour, mais... Puis, on a un musée même maintenant. C'est une exposition permanente. Donc, ça D'accord. s'appelle Incroyable mais vrai. Et ça porte sur l'histoire de la rivière et aussi sur les multiples écosystèmes de la rivière et des enjeux environnementaux. Parfait. Écoute, enjeux environnementaux, on le répète, c'est un message qui est super important. Puis justement, le parc de la Rivière des Mille-Îles a une vocation écologique depuis le départ. Oui, donc, vous avez exactement. senti ça venir. Écoutez, on voit. Tu mentionnais tout à l'heure, hors caméra, vous avez 4 biologistes qui travaillent avec vous sur À temps place. plein, plus les stagiaires. Plus les Exactement. stagiaires. Donc, Oui. on s'entend que c'est des scientifiques. Donc, vous faites aussi du monitoring un petit peu de ce qui se passe aux environs, parce que c'est quand même un grand lieu. Vous avez 26 acres. Oui, exactement. Puis dans le fond, ils travaillent vraiment sur les 42 km de la rivière. Ils peuvent même aller faire des contrats à l'extérieur, mais principalement, on protège la rivière des Mille-Îles. Donc, ils font même les tests d'eau. On a vraiment... ils sauvent des tortues aussi, parce que dans le fond, Oui. il y a souvent des tortues... C'est des microsystèmes dans les écosystèmes qu'il faut protéger, qu'on n'avait peut-être pas vu venir à certaines époques, puis là, on les constate. Bien, il y là. a aussi même des fois des tortues qui se font frapper par des véhicules. Et nous, on a même des vétérinaires de Saint-Hyacinthe qui viennent nous De aider l'hôpital de bénévolement. Saint-Hyacinthe? Oui, Wow, exactement. OK. Donc, on les soigne et on les remet toujours, on attend qu'ils soient bien rétablis et on les remet toujours au même endroit où on les a trouvés. Donc, ça les... Ça, c'est intéressant parce que souvent, on pense au parc de la Rivière, on pense aux activités, on va penser, pique-nique en famille, aller faire une petite randonnée de pédalo, des trucs comme ça. Mais ça a aussi une vocation Oui. sur le plan environnemental C'est ça qui fait direct. notre grosse différence à C'est nous. ça. Parce que Puis- dans le fond, tout l'argent qu'on met, quand on vient faire une activité au parc, par la suite, c'est réinvesti dans la rivière. Fait que on s'amuse, puis en même temps, on aide l'environnement. Donc, ça a une vocation Ouais. éducative, une vocation proactive dans l'environnement. Exactement. Et puis, les affluents, quand on parle des affluents, évidemment, c'est les autres cours d'eau environnants qui Oui. viennent nourrir la rivière des Mille-Îles. Oui, dans le fond, c'est ça, notre territoire, là, c'est 9 municipalités, donc ça va de Terrebonne jusqu'à Deux-Montagnes. Là, donc, il y a C'est tous les- énorme, quand même. Oui, oui. Puis là, cette année, la rivière était très, très haute avec les... Oui. Est-ce que ça a occasionné des problèmes ou des trucs particuliers? Exemple, cette saison qui a été plutôt haute au printemps? Cette année, c'est parce qu'il y avait une interdiction de naviguer sur la rivière, donc ça a pris du temps avant qu'on puisse partir. C'était de la part du fédéral. Mais dans le fond, on ne prenait pas de chance, fait qu'on a ouvert vraiment plus tard. Mais là, dans le fond, tant mieux, là, on est Mais il prêts. n'y a pas là. eu de dégâts, il n'y a pas eu de Pas eu de dégâts dommages ou chez quoi nous, que ce pas soit. chez nous. Génial, parfait. Et puis, au jour le jour, d'avoir toute cette équipe-là qui, elle a une vocation pédagogique, d'avoir des groupes d'étudiants, des groupes de gens qui viennent apprendre, découvrir et tout. On a beaucoup d'écoles de cet ainsi particulièrement. Là. Oui, parce que là, c'est la fin C'est des ça, classes et c'est puis ça. c'est le temps, écoute, c'est le temps justement d'aller découvrir. Tu me disais que c'était la grosse saison qui débute pour vous, évidemment. Oui. Puis, Donc, et puis, au jour le jour, sur le terrain, c'est l'équipe qui réinvestit dans la rivière, comme tu le dis si bien, oui.
Ça consiste en quoi? Juste pour donner une idée aux gens à la maison de qu'est-ce qu'est le travail et ce réinvestissement au jour le jour. Bien, exemple, pour nommer les activités qu'on fait, là, dans le fond, on invite les gens à venir faire de la pêche, beaucoup. Ouais. Dans le fond, parce que je trouve que ça s'oublie quand même pas mal, hein, la pêche. C'est un art qui se perd, on dirait. Oui, parce qu'on est très urbain, mais nous, c'est Très, beau, on est très. urbain, dans le fond, parce que c'est à Sainte-Rose, mais... On est quand même des insulaires. Oui, puis on est vraiment près. C'est rare une place où on peut aller faire du kayak si près de la ville. Oui. Parce qu'on peut même venir en autobus, là. Tout à fait, tout Fait que à dans le fait fond, vrai. ça, les gens adorent ça. Et en autobus, je veux dire, pas avec les autobus scolaires, mais même Avec l'autobus de la ville, un tout ado, simplement. tout ça, Ouais, les transports en commun, Exact. Uber, toutes les façons sont bonnes pour se rendre. Exactement. Puis dans le fond, les fins de semaine, là, d'ailleurs, on en a une le 30 juin prochain. On a la pêche familiale guidée. Donc ça, on peut venir en famille et on a la pêche en herbe. Puis on a un programme, nous, on a une subvention. À chaque fois qu'un jeune entre 9 et 12 ans vient faire une activité de pêche chez nous, il repart de chez nous avec une canne à pêche. Ah. Il repart avec un petit guide Gulliver pour qui explique un peu comment pêcher et tout ça. Ouais, ouais, et les avec leur bases. permis de pêche valide jusqu'à l'âge de 18 ans. Oh, Fait que wow, ça, c'est OK. vraiment, c'est pas assez connu, fait que je vous le dis, là. Ben parce non, que... mais c'est intéressant que les gens à la maison le savent Ouais. parce que c'était ma première question. C'était est-ce que ça prend un permis de pêche, ça prend un équipement? Là, tu me dis qu'un. Bien, en fait, si c'est pêche Si c'est un familiale guidée, adulte, ouais. pêche familiale guidée, ça prend maintenant, la loi, c'est la manière que ça fonctionne, si je ne m'abuse, c'est pour avoir un permis de pêche pour la familiale seulement. Oui, Fait c'est que ça. un des adultes doit avoir un permis. Par contre, les enfants, ils vont partir avec, là, c'est vraiment entre 9 et 12 ans, mais dans le fond, C'est une super belle initiation. un jour, les enfants, entre 9 et 12 ans, il faut venir nous voir, là, ça fait quelques années que Ouais, ça puis existe. écoute, moi, je faisais ça quand j'étais petite, là, la pêche avec grand-papa, puis ça me rappelle, juste d'en parler, ça fait comme, oh, wow! On fait même des dégustations sur place. Oui, parce que là, il y a plusieurs activités. Oui, il y a notamment la pêche, mais si je regarde autour, on va faire un petit tour d'horizon du Il y en pamphlet. a beaucoup. Il y a le centre d'exploration qu'on vient de parler. Oui, Euh, c'est là qu'on fait les locations, mais il y a aussi, c'est là qu'il y a le musée dont je vous parlais. Puis en plus, avec le musée, il y a aussi, si on veut faire un don à la Rivière, on peut aller voir le laboratoire accompagné d'un biologiste. Il va nous faire une petite demi-heure de visite, puis on va voir toutes les espèces qui ont réussi à sauver. Il y a beaucoup de tortues, toutes les sortes là, de Donc tortues ça, de terre, c'est définitivement quelque chose, là, C'est tout nouveau. un genre de truc qu'on pourrait faire un jour de pluie. Le musée, c'est tout le temps une bonne idée. Oui, Puis c'est ouvert à l'année. c'est ouvert l'année. De Puis 9 heures à les 18 tournées avec heures. les biologistes, ça, c'est super intéressant. Oui. J'imagine qu'il y a des professeurs à l'antenne qui Oui, pourraient être intéressés exactement. à ça Venez nous pour voir. la saison prochaine. Et puis, pagayer dans les bayous. Qu'est-ce que c'est que cette Bien, aventure? en fait, c'est que quand on part sur la rivière, on pense que, oh mon Dieu, on va être proche de l'autoroute ou je sais pas quoi. Ouais. Mais non, on part au bout de 10 minutes, on a l'impression d'être tout seul. Puis il y a vraiment, moi j'ai été en Floride, là, c'est des bayous, Ouais. mais c'est le même principe. Il y a des beaux nénuphars, puis on a l'impression d'être ailleurs. Wow. C'est vraiment très paisible. On voit, il y a des marais, des marécages, mais on voit vraiment beaucoup. C'est quasiment, je peux pas dire garanti parce que là, je veux pas. On peut pas posons garantir ce que la qu'ils le nature voient va pas, mais décider, moi, à chaque mais- fois que j'y vois, je vois des tortues, des Wow. hérons bleus. Puis c'est ça. C'est vraiment. En fait, l'autre fois, j'ai vu une statistique. On a plus d'espèces de faune, de flore qu'au Mont-Tremblant. Wow. Puis c'est à OK, côté. c'est pas rien. Oui, c'est pas rien. Là, il y a quelque chose qui est vraiment le fun. Partez en croisière dans les îles, découvrez la rivière à bord du Héron Bleu Oui. en ponton motorisé de 48 personnes d'une durée d'1h30. Oui, mais c'est ça, c'est ça, drôle c'est le parce fun, que je trouve ça. qu'il n'est pas connu encore, notre héron bleu. Pourtant, Ouais. ça fait longtemps que ça fonctionne. À partir de la Saint-Jean-Baptiste, le 24 juin, jusqu'à la fin du travail, on a un bateau, le ponton le Héron part, Bleu. c'est 3 fois par jour, 10h30, 13h30 et 16h30. Et c'est vraiment pas cher, c'est 18 le prix régulier. Et on part pendant 1h30 avec Wow. une guide interprète qui nous raconte l'histoire et les écosystèmes de la rivière. Fait que Wow. il y a ça, mais en plus, on peut le noliser. Donc, si on pourrait voudrait... se faire un petit Un party réception privé. privée. Oui, Ah, exactement. ça, Puis c'est d'ailleurs, bien. le Festival Diapason à Laval le nolise Ouais. aussi et ils font des petites prestations. croisières Ouais. avec un chanteur. Il va y avoir Philemon Simon cette année. OK. Et puis là, il y a des randonnées de type Rabasca, des... Ça, les écoles font ça beaucoup. ça, il y en a beaucoup, les groupes aussi, j'imagine, dans Oui. la période des vacances. Même les groupes corporatifs, corporatifs, pardon, parce que nous, maintenant, on a des
salle à louer là, pour tout genre d'événements. Donc, c'est une grande Les événements salle. team building, souvent, Oui. ils font ça. Fait qu'on a une grande salle, nous, de 2100 pieds carrés maintenant. Et dans le fond, c'est une grande salle ou 3 salles de 700 pieds carrés, puisque c'est des murs amovibles. Fait que Donc, il y a moyen de rebouger l'atmosphère. Fait qu'on peut avoir des petits groupes simplement de travail, là, une petite équipe de travail qui vient, ou on peut aussi louer pour un événement, même pour les mariages, j'en fais. Là, je fais de tout, là, des anniversaires, tout ça. OK. Et ça, dans le fond, les gens, souvent, tant qu'à être là, ils veulent aller profiter de la rivière en faisant leur fête ou ils veulent aller faire une croisière. Donc, on peut même demander un permis pour l'événement sur le bateau. Wow. Fait que ça, c'est bien aimé. Puis c'est 48 personnes à la fois. Mais puis, le Mille-Îles, c'est vraiment pas coûteux non plus, là. Et puis, rapidement, parce que le temps file, mais il y a des forfaits qu'on peut prendre, naviguer en soirée avec un animateur, kayak au crépuscule. Ça sonne super romantique. Mais ça l'est aussi. Puis l'année passée, dans le fond, ça a vraiment été bien annoncé. Puis on a vraiment eu beaucoup de monde. Fait que je pense que cette année, ça va être la même chose. C'est les vendredis et samedis à partir du 21 juin. Donc, c'est sûr que c'est à 18h30, mais c'est sûr que vers la fin de l'année, on suit avec les heures du crépuscule et ça dure 2h30. On part en kayak. Nous, on est fermé d'habitude. On ouvre de 9h à 18h. Ouais. Donc, à partir de 18h30, on n'est pas ouvert, mais là, on va avoir des guides les vendredis, samedis qui partent avec un petit groupe pour aller voir le coucher du soleil. Puis c'est là que la faune commence à sortir. Fait que c'est ça qui est beau. Fait que les super beaux couchers de soleil, j'en ai vu souvent chez nous. Je ne sais pas, ils sont particuliers. Ils sont particuliers, évidemment. Et puis, on mentionne aux gens que pendant la période hivernale, vous êtes ouvert. Oui. Le musée est ouvert à l'année. Oui. Et puis, pour les gens qui veulent en savoir plus, pour justement aller voir la grille d'activités, parce qu'on n'a pas mentionné, mais il y a du yoga, des activités pour la famille. Il y a le SOP yoga sur les planches à pagaie. Oui. Donc, on invite les gens à visiter le site Parc mille-iles.qc.ca. Exactement. C'est un nouveau site Internet. On était très fiers. Donc, beaucoup de nouveautés à aller voir au Parc de la Rivière des Mille-Îles. Nathalie Boucher, un gros merci. Stéphanie, et puis, on revient dans un instant avec Max Georgiev, guitariste virtuose de Los Angeles.